others on the rise. Kali ini mau pakai guys-guysan ya. Guys, kita mau naik jeep. Udah disiapin 2 Jimmy jangkrik. Ini paketnya saya ambil yang 400.000. Dan ini drivernya. Mobilnya udah settingan pasir. Luar biasa. Dan bagusnya mobil ini adalah rodanya 4. Hai. Dadah. Mau naik jeep? Arkan. Dan di sini aman, anjir, guys. Naik jeep di Gumuk Pasir. Guys, naik jeep, guys. Mantap. Jadi ini adalah rute naik kalau kita naik jeep. Cukup panas, guys. Nah, ini tempat paling tinggi di Gumuk Pasir. Nah ini gumuknya tuh, situ pasirnya. Halo guys. Kalau bisa kesini tuh mendingan naik jeep. Karena apa? Karena kalau jalan kaki capek. Kehitungnya ini jeep bisa 4 orang. Apa namanya? Jadi ya 100.000 orang per 100.000 per orang lah. Belakang. Aduh. Kita mau nanjak, guys. Kemana aja kemana? No, ke luhur. Serius ini? Aduh. Ayo foto dulu, ayo. Dan ini udah nyampe atas, kita mau foto dulu. Mas, itu apa yang keren, Mas? Oke. Wih. Kita lanjutin perjalanan menuju turun. Aduh. Kadiukan, Erlin kadiukan. Sorry. Anjir. Gas. Woi, ekstrim. Wow. Anjir, dibawa ngedrip di pasir. Mantap. Gokil. Aduh, seru anjir. Saya mau terkenal ke
Sama Mas. Dan ini dia lautan pasir berikutnya. Seru. Jar kan? Pengen kabar. Wow. Masuk ke hutan. Hutan apa ini deh namanya? Anjir. Seru anjir. Yoi. Mas buat tahan aja Mas, buat aja. Ini keren banget. Terus Mas. Ayo. Aduh, Mas. Ons, ya, yoi. Taman bunga Parangtritis. Wow. Kita ke Parangtritis. Pasir doi, siap-siap. Pegangan lagi. Jadi setelah beres di ini, di apa namanya? Gumuk pasir. Di Gumuk Pasir. Kita sekarang ke samping itu Parangtritis ya. Ya, pantai Parangtritis. Keren. Jadi satu paket ini sewa jeep itu satu paket. Luar biasa. Wow. Oh, bujur. Anjir. Oh, Akbar. Pantai akhirnya. Wow. Kayak nunggu shop di pantai. Wow. Ah, kita foto di sini. Keren banget. Ini asli keren. Nah, kita balik ke sini. Oke, ombaknya. Hati-hati ombaknya gede. Ini asli keren banget. Woi. Ayo. Ini asli keren. Wah! Ah, ngedrip. Di sana ada sapi. Akhirnya kita sudah sampai dan jalan-jalan naik jeep di Gumuk Pasir Parangkusumo. Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but DC where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. And for quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my business so humongous, you would think that happens in it. Damn man, I'm all that, yeah, I'm all that. Working for that whip, yeah, that what you call that. I'ma blow up in the summer, have them yelling fall back. And I've always been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like, whoa. Got a couple chains on me cause I like gold. They told me I'm the best and I told them I know. Cause
Where they at though? I'm the new pop, all I do is rap though. Want me on your song? Throw a couple stacks, yo. Woo! Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we ain't on the same page. Do my own thing and I maintain. Flow like water, so I'm